Malawi Brief. Nkhani ya EIS ndeyavuta. Sylvester Namiwa amenenso ndi mtsogoleri wa bungwe lija la SIDET nawonso anachititsa msonkhano wa atolankhani pa nkhani yomweyi, nkhani ya ndondomeko yatsopano yotolera misonkho. Iwowa kwenikweni mfundo zawo zayima potsutsana ndi anthu amene akutseka mashopu ati posagwirizana ndi ndondomeko ya nyuwani. Iwowa mukulankhula kwawo akuti anthuwa angofuna kuti azithawa kupereka misonkho. Zambiri mu videoyi. Kunena kuti akatenge ndalama zathu za misonkho kwa mapeto, ndikukhulupirira kuti panopa kwapita masiku 6 tikudikiranso kuti MRI tiyankhe chifukwa choti kuti mdziko muno mukuchitika chibwana cha misonkho ndiye kulimira mulandu wa mapeto ozembesa msonkho wa 16.5 billion Malawi kwacha, ndiye tamvesedwa kuti mulandu umene uja ndalama zokhanga tata werengesa tapanga ndi 12 billion Malawi kwacha, ndalama imene tikuyifuna. So tikamaliza kukamba zimene tikukamba apazi, ndiye kuti nkhani yosatira masiku 14 aja akazatha tizachitanso zionesero kuonesesa kuti mapeto wapereka ndalama za misonkho zimene wina upereka kwa Malawi. Ndimakufuna ndiwonjezere pamenepo chifukwa chokuti chilembere kalata imene kulembera kwa MRI mpaka na leo sindile yankho kuchokera kwa MRI koma chikhulupiriro kuti kalata inafika, ndipo chikhulupiriro nacho kuti kwa MRI ati yankha. So ndimakufuna ndikuziwitsa Malawi kunena kuti kupatula nkhani yoseka mashopu itikathana nayo tiyamba kulondoloza ndalama kumene kuli ndalama za Malawi, ndiye kwa mapeto kuli ndalama zathu za misonkho zoti ziperekedwe. Tinalembera MRI kuti atifotokozere kuti kuli mulandu umene uja uli pati. Chabwino mundilole ndiwombe mkota pa chikalata chimene ndangumaliza kuwerengachi. Masana ano nkhani yake ndiyokhweka. Tikunena kuti ife tabwera panopa koyambirira kuyamikira bungwe lotolera misonkho la MRI chifukwa choyima nji posasunthika kunena kuti tisinthe ndondomeko yoperekera malisiti kuchokera ku ndondomeko yakaleja kubwera kwa iyi imene tikuitchula kuti EIS. Ndiyeno chiganizo chimenechi sichinabwere mokhweka. Tikuyankhula pano anthu ena akupanga chibwana mashopo awo ngoseka akuti akudana ndi njira imeneyi, koma ena akufuna kwabwino akusegula mashopo awo. Pamene tikuombera m'manja MRI kuti si kusunthika, timafunanso tipemphe kunena kuti kwa inu amene mukupitira kutseka mashopo anu, likamafika lolemba musegule mashopuwo chifukwa kutseka mashopuko kukupangisa kuti ntchito za chuma zisokonekere. Mukuziwa bwino kale kuti chuma cha dziko sichili bwino, kulikale mavuto amene akuchitika usiyanasiyana amene akhuza chuma cha dziko lino. Ndiye chonde mutichitire chifundo, mutikomere mtima, musatiwonjezere mavuto poseka mashopu. Mukuyeneka kudziwa kunena kuti ukamayambisa ntchito za malonda umapanga pangano lolena kuti malamulo a dzikolo uzasatira. Ndiye padakali panopa boma kuzira kwa MRI lakonza kunena kuti aliyense amene amalandira ndalama za VAT achigwisa ntchito system imeneyi. Choncho pempho lathu likupitanso ku MRI kunena kuti padakali panopa chidwi chanu chikhale ponena kuti mwathandize anthu. Pamene ali mavuto alembese, amene ali mavuto mwapasi maofesala onena kuti awathandize kuti wina aliyense amene akupeza vuto ndi njira ya makonoyi athandizidwe. Koma tapeza mayina agulu la anthu abale athu makamaka amwenye amene akutulutsa ndalama, ena kumalemba anthu tomwefe, ena kumakakamiza nzawo kuti asasegula mashopu. Mayina otili nawo tikamamaliza press briefing tikapasa akuluakulu adindo makamaka tikayamba ku Homeland Security kuti mayina onawa anthu amene akufuna kuti asokoneze ntchito za chuma za dziko lino, kuti boma lione kuti lichita chani. Nzomvesa chisoni, nzosekesa kunena kuti anthu awa ntchito yawo ndi kutolera msonkho umene wa VAT umene inu ndine timapereka. Aliyense akuyeneka kudziwa kuti dziko lina lililonse, dziko lapansi, dziko limayendesedwa ndi misonkho chimodzimodzinso kuno ku Malawi. Msonkho umodzi ndi VAT umene ndi 17.5% amene amatichaja amwenyewa kapena mashopu onse tikagula katundu. Ntchito yawo iwowa ndiongonesa kuti ndalama zikazitolera zizipita ku MRI. Ndiye chifukwa kuti mbuyo munjira zimene zikukisidwa ntchito zimapereka mwayi kunena kuti azinama ndalama zija kumagulira magalimoto nkumatiralatira
lerolo akubweretsa nkhani zosiyanasiyana ncholinga chokuti akane chiganizo chimenechi. Kumene ndikuzikonda komanso ndikutitola. Ndibwereze zimene akupanga amwenyewa ndikuzikonda komanso kutitola. Atiyang'anira pansi kwa nthawi yayitali, nthawi yatha yonena kuti mupitirize kutiyang'anira pansi. Ife tunena kuti kwa amene siokonzeka kunena kuti asegule mashopu awo pofika lolemba, amene wavomereze kuti safuna kusatira malamulo a dziko lino, ndiye aseke mabizinesi yawo apite ku dziko limene kulibe misonkho, azikachita bizinesi yawo kumeneko. Chifukwa chimenecho ndimafuna mundilole masana ano tipemphe zinthu izi. Choyambirira pempho lipite ku nduna wa zachitetezo cha dziko kunena kuti mwayendere amwenye onse wa business mukaone mapayment yawo kuti ndifuna chana kukhala mziko muno. Adanena kuti afuna azipanga business kapena anena kuti azigwira ntchito. Kodi ntchito imene akugwirayo ndiwoyenera kuti azigwira munthu wakunja? Komanso unduna wa zamalonda kuphatikizapo makonsolo onse amene sakusegula stolo zawo lolemba mamawa, ndiye kuti avomera kuti safuna kutumikira dziko lino, avomera kuti siokonzeka kugwiritsa ntchito malamulo a dziko lino. Chifukwa chimenecho mupite mukawalande zitupa. Akatere asaka kolowerako. Amene akufuna kuti azigwira ntchito zawo molemekeza Amalawi komanso molemekeza malamulo a dziko lino, asegula business izo azipitiriza kugwira ntchito. Ngati zimene zisiziteka, ngati ku unduna wa Homeland Security komanso unduna wa zamalonda komanso makonsolo anyozere, ife tiamema Amalawi amene amapereka msonkho kunena kuti lachitatu tichita zionesero za dziko lonse. Ndibwereze pamenepo. Ngati ku unduna wa za Homeland Security komanso makonsolo kuphatikizapo unduna wa zamalonda, ngati salanda zitupa za anthu amene akupitirira kupanga chipongwe Amalawiwa, ife lachitatu timema Amalawi tichita zionesero zabata ndi mtendere. Chifukwa chani? Tisamalole anthu mwatiyang'anira kuntoso ngati maliro a njoka. Dziko lino ndi lathu tonse. Chifukwa chokuti mwina ife timavota iwo asavota, chifukwa chokuti mwina mmasero mprison mulibe amwenye, ndiye akutitola. Izi zachitika kwa nthawi yayitali, taziyang'anira pansi kwa nthawi yayitali. Probably this is why we are known as the warm heart of Africa. We are indeed warm. Komano warmth imeneyi is to not be taken for granted. Tisalolere anthu kumatitola kumapanga as it pleases. Chimene akukanira kulipira msonkho nchokhweka kunena kuti akumapanga ma business ophwanya malamulo, ndiye kulibe dziko limene lingapange tolerate illegality. Kwina kulikonse mulamulo democracy anthu amapanga zinthu mwa transparency and accountability. Kuli nkhani sopano imene akubweretsa nkhani ya forex. Nkhani ya forex is a legitimate concern, tikuvomera, koma musayiphatikize ndi nkhani ya msonkho, zinthu ziwiri zosiyana. And tikamaliza nkhani ya EIS, akapindukasegula mashopu, we have to sit down to a round table timvane kuti how do we address the persistent forex challenge. This is a democracy, ndiye tikhale pansi tizimvana. Ndifake ngati mukumbukira bwino Amalawi amene mumafunira zikono zabwino, tidanena pompano, tidapempha nduna azachuma olemekezeka a Joseph Mwanamveka kunena kuti 7 months down the line, where is the turnaround strategy? Why are we demanding turnaround strategy? It is a foregone conclusion kuti mmene DPP maluwa mboma amaziwa kuti forex kulibe. Ndi chimozimozi munthu amene akulisa galimoto yonokola. Ukamagula galimoto yonokola umadziwa kunena kuti is either akayimasula kumalangalanga ayimanganso. Now you should be ready kukagula ma spare parts. Mapasa engine ija ayimange galimoto iziyenda. Apo ayi itanise engine ina ku Japan. So DPP has no excuse on nkhani ya forex. Ndiyeno tinapempha nduna as a finance kunena kuti tell the nation mwaika turnaround strategy yotani, because budget ija mukayiyang'ana is not speaking to the issue ya forex. Palibe direct budget line imene inapita kunena kuti tayika ndalama izi tifuna ibwedese forex mulibe. Ndifuna kuti napempha kuti it's not too late. Let's sit down, let's recast that budget. It should be speaking
to the forex scarcity, it should be speaking to the DPP manifesto. So nimafuna ndikupempheni anzathu amwenye mwabweresa nkhani yabwino mwa nkhani yolakwika. Ma British amanena kuti the surest way of doing many things is by doing one thing at a time. Panopa comply, register, or you should pack up and go. Tikamaliza imene iyi ndiye tibwereso nkhani ya forex, because surely we need forex. We cannot rely on black market. 1, 2, black market yosopano kuti forex imene imachokera kuti simachokera pa white market pomwepo. I'm borrowing mawana kuisa ntchito ambuye Thomas Nsusa Saturday lapitalo kunena kuti mukapita pa white market po forex palibe, pa black market ilipo. Ikumachokera kuti forex imene ikupita pa black market. So ndaninakale kuti isasakanize nkhanizi koma nkhani ya forex you should count on us. Tikamane kuti seeded ndi bungwe la Malawi, ndi la Malawi kuphatikiza inu anzathu amene mpanga malonda, kuphatikiza inu amwenye kaya ma Chinese kaya ma Nigerians, timakuyimirira timayankhulira wina aliyese. Koma first things first, muvomere kunena kuti mziko muli malamulo, muzitilemekeza ife amene timalipira msonkhowo. Chifukwa timalipira msonkhowo ndi ife. Ine ntchito yanu ndikungotenga. Ndiye ife kuti munapeza podyera lerolo muvomereze kuti tikuyambiranso podyerapo mpeze pena. And by the way, msonkho jamu mawika kale pamwamba pa phindu lanu, pamwamba pa profit. Ndifuna chani mufumkaka minabe kuti muzidya 17.5% yatu. Mkulu wina kwa malonda adanena kuti akanakhala kuti misonkho imalipidwa Malawi muno, sibwezi tudanda kuti tine misonkho yokwera. Sibwezi tunena kuti boma lilibe ndalama. Boma lilibe ndalama chifukwa kuti kula anthu ena amene anazipanga ngati boma amatenga ndalama za misonkho nkumadya nkumagula magali moto. Zimene zikuda mapanga okha malonda awa. Amapanga zimene ndakulu azipani zolamula. Amapanga ndi akulu ndi nduna. Kutoko zimene apanga angosinthana. Mmene amapangira ndi MCP abwera apangana maubwenzi ndi a DPP. I can tell you kuti minister uyu amwenye yake ndi awa ndi awa. Mkulu wa chipani uyu amwenye yake ndi awa ndi awa. So one word, please, cabinet ministers, DPP top officials, including top government officials, do this country a favor. Malawi is bleeding. Jela lanu talikeni kale pambali zinthu ziziyende. Ndine chisoni chifukwa the next press briefing ngati sizisintha izakhala naming and shaming. Ubunu wake evidence ndinayo. So tisafike kumene koko inu amene mukuthandizira amwenye. And by the way, kula anthu enanso akumapita kwa amwenye omwe amayo zoti tatipasani ndalama tikakamba naye tambulasi uja. Tipasani ndalama tikayankhula ndi APM imene saipanga. No way. We are not backtracking on this one. If you are transacting in the winner wache, you are not transacting with Malawians. Malawi atopa, Malawi afuna accountability, Malawi afuna misonko. So pankhani iyi is beyond the Commissioner General Council of Felix Tamblas. Nkhani iyi is beyond APM. It's about those 3 million plus Malawians that voted for change. DPP manifesto ija zimene analonjeza kuti ziteke, kuti mzipatala mukhale mankhwala, kunena kuti misewu ikonzedwe, kuti apolisi azilipidwa, kuti apolisi azilipidwa, we need access. Misonkho yake ndi imene VAT iyo. So we cannot compromise on this one. Be assured. And no one is ready to compromise. So accept and move on, or else you should go and invest elsewhere. Ndisindike pano kuti pankhani iyi sitikusintha. Mwati jera masuku pamutu kwa nthawi yatali amwenye, zikolo mwaliwononga, umboni ulipo mupite ku prison. Lelolo. Mupite ku Chichiri. Mupite ku Maula uko. Simukapeza kwa mwenye. Are you telling me kuti amwenye samalako? What is happening? Tieni sikulo vota. Ndani anikandonese chithunzi cha mwenye akuvota. Koma tieni ziyambe bwanga, you had the center of messing this economy. Takutoperani. Takuti anthu akudziwa, anthu akusatira, koma nkutheka kuti muli mmafunso pena simapamve bwino, kapena pena bake tifunika tilongosole. Nthawi ndimeneyi, the floor is open as per the tradition. Mupanga zimene mapangira muja, mutifunsa, tikuyankhani, the floor is open. Usanyama kuma suyo. Oh, zikuma kwambiri. Zina langa ndi Montpellier kuchoka ku Zodiac. Tikudziwa kuti
MRA irayamba kupanga implement pa 1 paja pa 1 May inali yoti sitolo zambiri zinali zotseka pakali pano amalonda zikuoneka kuti dzulo ndi MRA yamvana kunena kuti atsegulenso sitolo zawo ayambe kugwira ntchito. Sindikudziwa kuti amalonda amene sakutsegulawa munanenaponso kuti akuthandizidwanso palena achi Malawi eni akuthandizidwa ndi achimwenye. Sindikudziwa kuti munayamba mwafikira poti pali mabungwe indigenous business owners Malawi kuno. Sindikudziwa ngati munayesa kufikira mabungwe amenewo kuti mukambirane nawo nkhani imene kumvana chichewa ngati Malawi nokhanokha. Zikomo kwambiri. Pali zinthu zina zimangothandizira kuti zinthu zizichedwa kuchitika. Mukayang'anisisa nkhani iyi si nkhani ya lero, andi nkhani iyi inayamba muulamuliro wapita uja kangapo konse akuyimisa kuzera mukuzokambirana zimene zakhala zikukambidwa. Ndi amati lero anthu akambirane akhale ngati amvana mawa pakusintha. Lero anthu atere uku dziko likuonongeka. Anthu ambiri aononga ndalama za nkhani-nkhani. Anthu ena amachokera ku Nchinji, ena kuchokera ku Nkhotakota, ena kuchokera ku Nthalire kufika ku Nzuzu kubwerera osagula katundu, mafuta akusowa kale, ndalama zikuvuta kale. Ena kuchokera ku Phalombe kubwera Mulimbi mchobwerera, ena kuchokera ku Malaka kubwerera. Ndiye tikuona ngati kuti nthawi zina izo matenti tizikhala pati zikambirana timapasana unnecessary ulemu woti situkuyenerera, and it creates a fertile ground for corruption, because munali muyang'anisise zinthu zambiri zimene makambiranazo sizimakhala zokomera Malawi. Chifukwa tonse tikudziwa kunena kuti choyambirira munthu wa business wina aliyense choyambirira kuchita ndi kuti alemekeze malamulo a dziko limene akugwirako ntchito. Komanso tikapita ku ma qualities of a very good citizen, a very good citizen should pay tax. Not only pay tax, but should be able to report anthu amene akutani akuzembesa msonkho. Ndiye kukambirana tikuona ngati kukambirana kupita chisogolo nthawi ikutha. Komanso anthu ena mukamayankhula mwa diplomacy amaona ngati mukuwaopa, amakuona ngati anthu opusa. Makamaka abale athu achimwenyewa. Ndikudziwa zimene amatitolera nchonena kuti tinde asogoleri enanso adyera amene amatipangisa kuti anthu azitiyang'anira pansi. Fa amasekerera zawo zopusazo ifa chadyera. So dziko lino tinaligulisa technically. Tinaligulisa ifa chadyera. Ndiye abale zomvesa chisoni kuti iso ndinanena pompa ndibwereza kunena kuti abale athu ndi azulongo athu amene boma linakanika kulembani ntchito, amene mukugwira ntchito kwa China, mukugwira ntchito kwa Amwenye, mukugwira ntchito kwa Nigeria. You are doing this country a disservice because you aid and abet invasion of tax. You aid and abet declaration of tax. Ndinabwerezanso kunena ndinena ndibwerezanso kuti ngakhale kwe mwana yeko kule anthu enanso because system yakaleja amati kuyamba kuja mapereka wa report kumapirikwa maza sinthika ikhale Z report. Pansongo onena kuti VAT atolera 120 million amapanga koludi kukambirana ndiwe kwe mwana ye ndi ukapereka unena kukapanga declare 20 million. 100 million nkugawana. Ndiye chafuta apa nchonena kuti ulendo uno zonse zichitika poyera. Zimenezo zimene anthu sakufunazo. Ndiye ngati anthu akukana kupanga zinthu poyera. Amene ndi anthu odabwisa anthu. By the way, this is a democracy. So kukambirana inde kulipo. Koma nkhani is a matter of law. It's a matter of policy. Palibe zoti tikambirane. Ngati pali zokambirana azikambirana konko. Ndipo tithokoze mwene naona kuti akambirana amvana, koma ife sitikugwiza zimene zochitika kumbali zoya. Ife tabwera kukuzanena kuti kwa amene sakusegula shop yake by Monday mamawa lamulo ligwire ntchito. Ndanakale kuti we are warm people. Ndiye warmth iyi anthu amayipanga mistaken for kupusa. Chifukwa Malawi tinabadwa anthu achifundo, anthu okonda mtendere, timasekerera kwa mlendo wina aliyense, ndi alendowo atitenga kukhala anthu opusa. Koma kupusa kumeneko akutiveka ndi asogolera tufa chadyera lawo. Ndibwereze pamenepo. Nacholala Malawi ndife osunga ulemu ndi osunga mwambo. Ndiye chifukwa cha zimene zija asogolera tufa chadyera lawo ndi amene akumatitukwanisa. Ndiye nthawi yakwanano tizipange defend. Zayamba tataziyamba kumigodi kuja, tikuyesesa ndipo tiyesesa kunena kuti dera lililonse kumene kuchitika ntchito za migodi ngakhale kukumba kwale, ngakhale kukumba gravel, anthu yamba kupindula kale kuti akumeneko.
izo mati dziko lero zilemeresa anthu kwina takana. Ziyambe ndi inu, ziyambe ndi ife. Amalawi tachidwa masuku pamutu nthawi yayitali, tisegule maso. Dziko lino nda democracy. Democracy samaoneke povota pokaya. Komanso misonkho ikatoleredwa. Chimene chikuvutanso chonena kuti accountability pogwisa ntchito misonkhoyo palibe. Now we are here. Ndifa ine kuti sidedi ndi anu Malawi tionesesa kuti tambala yonse ikatoleredwa kwa MRA kuzigwira ntchito. Ndifa tayamba apa kwa mapeto kuti ndalama za misonkho izi zibwere. Andizibwera ndi ndalama zimenezi. Apo bi tizapanganso mademo. I see another hand here. Joseph Mazizu, Capital FM. Kuti zinthu zakanika mmene mwaneneramo kuti Wednesday lachitatu kudzakhala ma demonstrations. Anthu adzapita kuti pa tsiku limenelo. Chifukwa choti zinthu zakupanga ndi gulu. Mudzapita adzikapita kukatsegula mashopuwo kapena kupita kwa nduna ena ma demonstrations amenewo anthu adzalowera kuti. Mafusafuso la mphamvu kwambiri. Ndifake inuyo mubwere ku sidedi. Tipempha Capital Radio. Mutipase akupangeni sekondi. Mubwere ku sidedi. Afusafuso labwino kwambiri. Choyambirira mademo tikayamba ku Capitol Hill. Tigawana. Anthu akunzuzu mupita kuona kuti ku immigration. Tikufuna immigration ayambe kufufuza zikalata za anthu amenewo. Ndinene pano kuti anthu ambiri nso amene amagwira ntchito mashopu atikwane nawo. Akugwira ntchito zoti inu ndiye ndikosa kuzigwira ntchito. Anthu ena kumayenda pa njinga ya moto. Are you sure we need someone from Pakistan? We need someone from India. Akale salesman azigulisa ndudu za foja. Are we really serious? Anatu akagwira ntchito kuti. Pajama nina kuti khoso ya pazala adawulwa pasindwe nkhani zake ndi zimene zizi. Ndifanira kuti ku Homeland Security ntchito ndi imeneyi. Mwayendera anthu amene tione kuti akukhala mziko muno mu status yanji. Business permit kapena ndi work permit. Koma chabwino ngati work permit ntchito akugwirayo Amalawi sangagwire because ana athu ali mizimu akungokhala amaliza maphunziro chifukwa chani wina kwa ku India akugwira ntchito yakanati agwire iye. Ndi chibwana ichi. Ndifanira ndikupemphana kuti tasegula ndikaye mashopuwo. Fa mukapitirira izi sizithabwino. So kuyankha funso wani precisely tichita kugawana. Ena azikaenda mu street mu Mzuzu, ena azikaenda ku Lilongwe kuno, ena akaenda ku Blantyre, ena afe tikakhala ku ministry ku office ku kwauza kuti anduna tagwira ni ntchito. Anthu atizunguza nthawi yayitali. Zikomo kwambiri. Yes. Zinkuza mauzili apa pepani. Ndine apeka chinjeka wa ku Times. Nimafuna kudziwa nena kuti mwina mwakambako zoti anthu mwina amene amapanga ma business amashopo penanso amapezeka kunena kuti akuthawitsa makamaka misonkho. Ndiyeno mwina inuyo mukafukufuku wanu mwapeza mozotani. Komanso kodi mukudziwa nena kuti anthu ambiri amashopo amenewo amaitana anthu akwawo kudzagwira ntchito kuno kusiyana ndi Malawi. Zikomo kwambiri. Sulabwino kwambiri. Ndifanira kuti khoswe wapaswindwi amawulu wapachani wapazala. Nkhani yake ndi imene. Now mukapanga register mukayamba kupanga comply ESO. Nkhani imene tiyenda mashopu mosopano. Tizikaona kuti ndifa chani uyu ali apa. Are you sure ntchito imene akuyigwira ife singachite? Tikatero tiyenda manyumba mu area 9 mu mpingwe mutiyendamo chibwana chachuluka mwaziyambisa nokha zinthuzi. Amwenye ambiri ndine pano amene opanga mashopu ndi Amalawi anabadwira momwe koma chipongwe chimene amapanga nyuto samavota komanso samamangidwa mmasero musamakhala koma ndi Amalawi kuti mwafusa akuza ndi wakuphalombe ine wakunkhota koma chipongwe chachikulu chimene amachita amagwirizana ndi anthu osafunira zabwino ku immigration kuja nkumaitanisa anthu magwira ntchito. Kuteroko kampani iliyonse Malawi munomo ya chimwenye kuli mapero awiri, human resources manager awiri. Human resources HR wina amapanga manage za amwenye amene achokera ku India ku Pakistan kubwera Malawi, wina amapanga za inu ndine. Ndiye zimene zachitika middle class inachoka chifukwa middle class is a preserve ya aina yake amwenyewa akumaitanisa ku Pakistan
akumaitensa kuyenda ndisindike pano kuti makampani amene mukadziwawa achaini yake ndi amalawi abadwa momuna Amwenye akuyankhula chichewa zimene ndikuyankhula zakumva I know ndikozama kuuza ndi kampani yakutuja mwenye wake anabadwira ku Phalombe kampani iyo stolo ili apai mwenye wake anabadwira ku Nkhotakota yeah koma chipongwe chimene akupanga sopano malo moti abadwira momuno akulira momuno akumakaitanisa anthu ku Pakistan akubaitanisa anthu ku India akuthandizira ndi aku immigration zimene ndikuyankhula nzoona ngati akususa apangise press briefing yawo ndife yake tsiku lake tidalemba kalata kwa alembera abwana aku immigration apitachi kuti pala anthu 6 awa akumagulitsa chingambwe koma ndiochokera ku Pakistan akukhalira njiziko muno adandiuza kuti pa anthu pa 6 amenewa 5 alibe ma permit zimene zinachitika malo moti akatenge anthu aja immigration apita kukatenga ndalama kumene kuchako patriotism paziko pano palibe ndifanira kuti president waziko no APM means well koma vuto ndi anyamata ake ndiye mwene tupitaku the pressure is getting too much tiyamba kuchula na maina so ndatokoza mai Rebecca Chinjeka funso lanu tikudziwa kupatula kuzembesa kuzemba msonkho akumazembesa nso forex akumagwizana ndi anthu andale omwe ndifanye mukipita ku bank forex usimukipeza koma forex yurani ikubwera mzina la Malawi akumathanizana ndi nduna akumathanizana ndi akuluakulu achipani akumathanizana ndi akuluakulu aboma kumazembesa forex imene upezeka black market yo imene ikapezeka pa formal market akumazembesa anthu ake ndati ndomwewo kuonjezera pa kuzembesa forex akumazembesa nso miyala yathu golide alinawo m'manyumbamo kuti lero tiyende mpingwemo kuti tiyende mu area 9 mu area 2 tikapeza golide tikapeza gemstone tikapeza forex zonse tikuzidziwa koma because we are warm chifukwa kuti timalemekezana akutiona ngati ndife anthu opusa akutitola akumatenga tindrama tonyenyeka kumapasa azibale athu ena adyera lopanda nalo manyazi ndikumakayenda kuteteza munthu amene akuononga zikoli we should be ashamed koma some of us we mean well of this country will stand up and we have done before tima nanu Malawi nji so tikakuita nani kuti tiyeni kumademo tiyeni tibwere the time is now we should liberate this country tikupira kuti mafunso ataete kichabwino lomaliza Robert Mbetewa kuchokera ku Wireless Image choyambirira mafuna kumene akungumva ndi makuchokera kwa inu timakhulupirira kuti anthu obwera ngawonso amathandiza kutukula chuma cha dziko pachingereza kunena kuti ma investors are very crucial in an economy mukuona kwanu simukuona ngati ganizo limene mungachite muthaso kupereka mantha kwa anthu ena amene ali ndi kuthera kufuna kuti invest mdziko muno kuphatikiza pamene popo mukuona ngati kuti chingachitika ndi chani kufuna kuonetsa kuti pakhale smooth transition kuchokera ku EFT imene magwisa chito kuyamba maja kubwera padakale ku EIS imene bungwe la MRA lapa kuchita implement one member tiyambire lomalizamo smooth transition ilipo anthuwa adanena MRA kuti tikuchiyambisa chinthu anapempha adachiyimisa kenaka abwera anayimisa ndi amanena zifukwa zimene zikulepheresa MRA lakhayi kukonza now njira yabwino ndonena kuti tipemphe kwa MRA apapa maofesala akamayenda ayende kuti akathandize anthu kuti apange register komanso azigwisa ntchito ndondomekoyi osati ukapereka zilango mwina kuti zitheke panopa akamupeza munthu onena kuti wasegula shopu yake koma sagwisa ntchito EIS nkhani isakhale kuti takupasa fine ya nkhani ikhale kuti ambwana tabwera where is your problem let's sit down amulongosole munthu uja amvese pamene pali complicated mpaka na MRA ipange attach anthu in fact pali maiko ena amene amalemekeza dziko lawo amanena kuti mukamapanga zanu muzidziwa kuti pakhale mpando wa blank ngatuwo reserved for MRA amapangira maishu ngati kuti pali pena pake situ pamvesa because 30% of what you are doing any business imene kupanga uzoti 30% belongs to the taxman which is MRA so pasamakhale ngati ku MRA samatenga ngati adani MRA tizatenga kuti they are part and parcel of business ina iliyonse so panopa smooth transition imene ikhalepo ndona kuti mashopu wo musegule mukasegula akakupeza MRA akuthandizireni kuti mupange register akufotokozereni mukhale na one on one conversation muona kuti mwina ena on mafees ena wango kakamizidwa ena akunamizidwa koma akakumana ndiwe wa MRA weniweni afotokozera zoona
aonanso ubwino wa system ifa ngakhale kuberedwa sungaberedwe nguli kunyumba kwako uli ku America business yako mwayiona kunena kuti lero ndali mawiri bala 10 agulisa pa awiri agulisa pa mtengo wakuti ufuna kusisa upanga panchi mu system momuja zinthu zalakwika poyamba munja mati akapanga mistake amayeneka kuti alembe atani pompo mu system akukonza zinthu zomatani ndikumayenda so smooth transition kwa ife ndona kuti don't rush into splashing ma penalties. You should engage these people kuti amvese, help them. Ma penalties mwina tikhale ndikamwezi kamozi kodi kulibe ma penalties kuti anthu aja abwere apange register kuonjezera pa 7,500 amakamba anthu aja tuonjezerepo anthu ena. Now that Mr. the first part. Thank you so much. The investors. It's a delicate balance. Chifanyona kuti pali malamulo MITC ndifake tili ndi Malawi Investment Trade Center there has to be a yardstick kuti who is an economic migrator and an investor. Our case, we need foreign direct investors and what akamabwera kuno they will inject capital osade munthu woti kwawo kwanali kundende ndi ammasula osokolowera abwere kuno ngati investor wawo kwamasula zochita and it's strange again ku immigration yakuti munthu satha kuyankhula English mukumpasa payment yanji because the other condition you don't kupasa payment Malawi muno you have to be fluent in either Chichewa or English. So ngani ikuvuta kwambiri ku immigration kucha kuti kulibe safer mukapita ku MITC akuuza they are specific amanena kuti ngati sana bangi revise imeneka ikali $250,000 ngati capital yobwera nawo kunoko ndiye munthu akubwera kunoko alibe silipasi kumanena kuti ndi investor. Munthu ameneyi the danger is anthu amenewa akafuna kutumiza ndalama kwawo akumatumiza forex mwete kuifuna ija. Now this is the more reason why we should not entertain these illegal immigrants in Malawi muno masquerading as investors. We are tired of these people. Ndamene wapangisa kuti forex tiyerekeze munthu wabwera kuno kumamulemba ntchito yenu kushop yanu akugwira ntchito kumuziko wazafuna atumize ndalama mugaza kuti atumiza makwanji satumiza makwanji. So first of all they are taking up the very same jobs that are supposed to be for the locals. Two, forex mweja imene kana tigulire mafuta ija tikati tigulire mankhwala ija tikati tigulire raw materials akuitenganso akuipitisa kwawo chifukwa ndalama zimene akufuna kuti apitise kwawo sangapitise kwawo kwaja. So it's high time we need to be serious. This is the only place we call home. Let's engage ma issues ngadawo tizikambirana muona mtima osakambirana mwakupisha mtima osakambirana mwaboza osakambirana moyekana koma tizikambirana muona. There is a clear demarcation who qualifies to be an investor in Malawi. According to MITC, I stand to be corrected, it used to be $250,000 evidence we are going to inject that into the system. Osati munthu odalibe masilipasi uko munthu wasuwa kwawo akubwera kunoko kubwera ndi visitors visa mawa upeza kuti akugwira ntchito ku company yake ya nkhuku iyi. No, we are tired. Mpaka na magadi tu Malawi munomo akuchokera ku India ena akuchokera Pakistan munthu kusakala gadi ndiye ngati tikulowa munthu achokere kunja akhale gadi ino ndine tizigwira ntchito yanji Malawi. No, let's wake up. Ndikupera kuti amaliza mafunso ena. Nkhani ina imene mafuna kuti ndingopangako pang'ono nkhani ya mafuta. Tithokoze taona kuti petro watsika mtengo. So tambala ili yonse imene ikusala nthumba ndiyofunikira. Chachikulu chimene taona pamene paja mera yapanga demonstrate kunena kuti automatic pricing mechanism ija siyongokomera ogulisa mafuta ikomeranso Malawi. Tikhale ndi chikhulupiriro Malawi ndi kulimbika kuti mafuta atsika mtengo zipwirikiti zikatha ku Middle East kucha. Komabe tinanena kuti fati kumani ndi Minister of Finance. Malevezi ena anja sankupanga business afunikabe kuti aunikidwe. Nkhani ina ndionena kuti mwina akamabwera mafuta awa tiziapanganso direct kuti azipanga fuel ma critical points economy in terms of production. Pena zimadabwisa kuti truck tankala ya imapalaini koma tifuna tankala yomwe ikatenge mafuta tipeze ndondomeko ina yake kuti mafuta aja akabwera tiziona kunena kuti much as anthu ena ali pa queue koma ma critical areas mwachitsanzo ngati ya production kumene tizipange reinforce mafuta azipita for production. Zimakapeza chisoni ndanena kale kuti tankala ifuna ikatenge mafuta ku Dar es Salaam ndiye ili pajani ili pa line. I mean no. Tieni tiyambe kuyangana zinthu musiyana
ndi mmene tikuzionera panopa. Mu nthawi ya mavuto amalawi tizilimbikira tizidziwa kuti tili mavuto amafuta tikuziwa vuto lake chiyambi chake, komabe adindo muonesese kunena kuti amalawi mukuyima nawo limodzi osati tikhale ngati kuti tingowatayira amalawi. Mukatifunsa tikuwuzani kuti chikhulupiriro nacho all is not lost because we have got a leader that understands why is in the office in the first place. Osati mbuyo ziyazopanga mapusha apo pansewu zijaya. We now have a serious government that we can trust. We don't have all the time on earth. Mundilole ndilekere pamenepo. Ndikuzuwa kuti muli ndi mafunso tifusana one on one. Once again, thank you very much for availing yourself at a short notice. We don't take this for granted. Ndithokozenso amalawi anyaka amene mmatisatira koma nthawi yakwana tizuke. Nkhani ya migodi tiyiteteze, nkhani ya misonkho tiyiteteze pawiri. Awo anzathu amwenyewa Atibera nthawi yayitali akhale pansi, komanso anzathu andalewa Atibera nthawi yayitali. Nkhani ili apa ikumatikumbutsa chinthu chimodzi, a weakness we have. Dziko la Malawi timaganiza ngati kuti anthu obwera angati tukule dziko, akanakhala mashopo ambiri wandi athu bwezi titasegulatu. So tiyena adindo tibwerese deliberate policies to empower our own people. Anthu athu they have got the interest ya dziko lino at heart, osati anthu ena oti ma interest awo ali ku dziko lina. Pomaliza penipeni, we did not come here to joke. We have sent a message. Relevant government authorities, please act. Otherwise, next week tikumana museumu ndiye tizabwerano kuzakumbusana kuti tiyenda chonchi. We want amene akakamire kuseka mashopo awo atsekeretu ziphato zathu alandidwe. Anthu amene afuna kulemekeza malamulo ndi amene tifuna kugwira nawo ntchito. Mwatibera nthawi yayitali tatopa. Zikomo kwambiri.